right yang ko rampo ke pleng lo la sila bang so pining we atok so mana citong nun bang plia pinelis do prang sinili pe sini kon det pon ili dong kang ni bake aki hai rajen timu alangli treasurer presiden bom la ben kinamtang lumbajong ex candidate lo lang kadong karo bilo mana citong nun kon apot la ben adun tu tulang nili RA na kang ni lake kong rompi alangli langker konstituensi lo presiden lo la ben kinamtang kami alangli langkara candidate lo alangli pantame akiro piparpik lo kebat korpot la ben Pothot ni lipat ini tu po, anak pola adar kang ni bangke, komoling hi, alang li langkera lo, langkera konstituensi lo, alang li general secretary lo, alang pandane cepat ini, karena citong lo pola kiro pilo lo, karena laku kang ni bangke, diuri teran, alang li ex presiden lo, singasong konstituensi lo, nasi alang li pandane akiro pilo yang citong lo po, nasi aprang sini li pineng ini tu kasih tanah cimum dia banggalah lo, konstituensi lo, keklaim kita mampu tak, kopuan si, APHLC atum ke claim pen ukuan seral tuma bank prang rumah lapen non MP election na tibok hello posit ko poson situm strategy ke en pen asse yang kam sejor kitima aprang sinili labang so alam ipathanji phane rajan timu phansi apor bipon po nasi lumbajong a constituency lake ilitum headquarter lo labang so constituency long ke thekire lapen lason si officers pen chenglok oreng iklem atung chenglok ladak di phuke lake cethang plong adim lo lasi labangso a constituency lo mate labangso area lo mate labangso adima lo opusong na sinang mobilize ko lapen next MEC election hud opusong na sinang ipay ko labangso lam nang linakalita Francia kero piparpik lo litum piningwe toksolong nangkap konten rat anu lo kusong lanti kejailong po ke potame si ahok lo constituency ingkorat rok angbong pen ke thenai ke lumbajong lo la pen a population da ke ongnai ke lumbajong lo lasi jasemet itum APHLC ilitum Kailongri lapen doana kisu mename jognanji kumathasi APHLC asong intanganji upen arongtin apiestin nilitum da constituency committee hoi pen MEC election of France tapi tum gumri dam lo lapen ajo kedam tang MEC election ho to bang kini tum mesen hoitu BJP tum ni to bharat parembo ik del thegam lo ajo baji krinian na ku pusike parembo mapa bidila tum ri bigla tetapi rat atum han chururi no majong rat phan pining win thot minili hinmana ke ropi parping lo la pelada ke plan lo ke thek do ke redo akhia rat ke do tum do halatum anname nakache rat nakache to tum pen vote ador ke so vote nang jo pen potame amno mana ke ropi parping non MP election nang le talo lasi Nili constituency lo bangkela hello that appears tin chot kalisan ga village committee yes committee lapen ward tamila da do lumayong longe non han abes tami ku borlang nata town committee paro delo lapen da di fuo matalo manjana leda nasi nilitum lanon MP ke pahai ye phanang lumayong na bangke nitum constituency committee itu arsik jitpen nitum isi ini I step ke ning bonji ke pahai ya polisi eklem mo ni phasin nitum chisik ning la pen la so along ke arara phanang be bini weta me chuning rilo un ame itu ke dari long wicara komsena
Lapen kiram tangan itu na cara tu sokat taksi kiram bilang ni anda itu cara situ na posisi na tempat sunyi. Tahun ini akhirnya import pilok, Rajen Timung kaya, alang li, lumajong le ketan, lapen ada kecek kere, keprang iki tuan, ada dompet lo, aposi, ansus te kepang tang konja pangga alang li pentame, sonsenia step, ada income sejauh pun fokus alang li pada sini lo, nasi non, laposon kelada pernah ketana buat akhirnya import pilok, nasi non dam tu pilo nang, nili non kita mesti bang galah lo, kong rompi. Ake hai nangli paneli ka jugang tung mang galah lo nangli constituency lo my meeting ke nangli teng bom lo setame ke dam tang pen mate nangli ke dam tang MAC election mate ka jap tung pen non nangli strategy ke claim bon chu bangge ko ang si mane paprang lo ko ang si nangli than bum lo ra pan la pen nangli ko si ninga che thelo la so lama jasimet lang kera constituency aku tak nangli tha Kadang bining labang sotok so Simon litu masak terong sampo nili panak kaliwat tengpen nili langper constituency aku tak lam ini tan peklar dia pansi ni hanglo lapen tu ini karbiang lomara atau anu itu teman konstanbe labang tok so gelang tu mesti berdiri tuning rilo nang itu kadu oi panstame lang phep constituency aku tha nili nang kate thana long nang itu kadu oi panstame serious nang kanu tha pusi nili men tuning rilo tasi ahok lo lang phep constituency lage langdam lo pulutang te ipul elo isi lang phep constituency usitame keci asuki ongko di magakak jadi balang hinoso, lapen kelaka lang pher, di fuel elong kelaka, ketiasu ke ong naya dim lo, lasi ketiasu ke ong naya dim si, nili constituency kita puri, lasi sitame ketiasu tumta do puthor phi sitame, langdam lo ulutang te, ekhe, eder, ilong ria phan chirai kom nang ulutang te. Ketia sopan hai unci tapan ke dolang nonta muluk dolang sita BDP RS lapen bongo sena tu apidun rong ke ongdung inglong asu mate yasemet ke itum karbi atum lo alang itu apidun rong ma ame thang ade ame thang long ri ame thang khai pan si panung tikangku lagi sining du memelo sita pini arni ana bangke up to date mate pini arni ana bangke hala prang pen ke dam tang election nili ke parti dum det pen la pen hala bang sur ke bang BJP tum claim thap claim group ya jo ye pelem de lo la pen kat ko me phanta itu APSLC bang pelem thelo sita me pini election ju det pen pini ang dengan pini ang nan kan itu lang pher constituency lo APSLC tum upusong ang dengan si kan claim lo ma ko bangke nilipini karbiang longara to pani di pachini po noma bangke langpher constituency long APSLC chan pikhangya lo tasi la anaki chan lo kupia po lo putang te nong nilitum APSLC hoi pen ke awareness ta pedulo mass joining ta pedulo la pen ke ong dung tum nang dun lo la pen thu amek nang ke prang atum ta amek jang atum ta amek nang prang dun pikalo lam posi no bangke Joses to no pakai munit on ko alo arung du alo lapen ke isi iritum ke thancok iritum awareness ki pichot to la pukalilo situation ta thanda lo halata apor alamang ta me karbia tu phan than pachini dak lo elong sung tu phan than pachini dak lo je nom ke itu ba khai wir rang lo wir ji dok alo pu iritum APSL sung than lo lapen nona bang ke iritum ke thanalam si check kok tet lo bangkit ya suntem ke apai nang ong bom lo itum langpher constituency lo ke langdam lo pulutang ke je phere mimi la pen son pe ke therak mimi alo ili tu makal bi tum si ke therak the jong chalo bangkit ya tu kit ya sutum se da ke nang rule det lo ajir ding de lo ili tum jong si ki sik the ili tum jong si chi re the pulutang te bang nang chirai de thang yang ko lang pher long bangke ni likat do we constituency long udunde sita me lang pher long bangke la sunang an thep piglo lang posi
pinyarnya bangke APSLC atau mungkin than pen aja lapen constitution pen aja alang tum jini lo rata tum jini lo pinya bangke ki ong do tum je terat theng lo je terat theng ma nang bar pak lo nang bar pak si ke dam tan nonjong tarik thek thom ni tum meeting pa do ya phang tum da muni chu khapon lo lasila bangso meeting chu khapon hu ke ong do tum phang tum phang songse list ki pilo o nang tum APSLC tum ke claim ke dam ning nang sam tum ong kwa men pen ki ong tum APSLC nang ke join du ya phan wang lo la pen thu la bang so thek long arm ke jeng rong nang ke i tum nang ke pa ok dun ya pa arm ke bang ke jeng rong thek lo ma BGP tum mang mang ke tu pilo bu tang te khala bang so hut ni tum phan nang kham ke dum lo ke dam tang e tum bi thu reng khama long si lai hui APSLC bang ke kham ke la pen ke ten ke ya phang thak si thek long chap si ta men no bang ke langper constituency long ka ke chi so tum bongo sena tum RSS tum a party thek pi lam posi hala tum BDR UC lain long asu karbia tum ke bang si ke no ya po la karbia tum nang claim rong si APSLC khai ke cherai long ri ke cherai ye tum kami claim long si karbia tum si aprang nang badha tum rong karbia tum si aprang nang hong thu rong nangit tum yang si la kusona kam claim bulote masterning bilo bulotante lahai awareness bilo bulotante nitum karbia tum si aprang nang hong si nitum nang tum phanang chetanji nitum phanang chetanji bakti ke nang tum jala kam ta claim nong lei kusi ningye rong Hindi sonalam kedang tang lada tantili thepia long halada mas jani program kedeng along kedeng army hoda bangge halada arong asarone bine abang ke APSLC apanin che thepilo methang che ingin kado babita alang li methang se pilu seta api next ani abang ke alang li heri jo som si media theng no lam ke jai amada la son ko poson si kache plang po lada halada BJP asongja tumpini ke ther ke hap do malang ka aholo labang solam ma aholo kiso sangho ada gambura lenghai meeting long sitame alang li lam jai lo meeting long sitame ratang nu alang li ning ak long lam ke thang lo ape ke APSLC nang dun det ani pau dun det pen BGP RSS satumbang dam si kopi lo alang li phan ther dam lo alang li phan ke ther ke song lo boronu doi nang pipon pe hemsu nang pipon pe barsu ko doi hem nang pipon pe la song thom pe alang li phan ther dam lo la pen thu ha da wat komisioner bodum dam masih alang li phan ka preka lampen ther dam masih alang li phan uthor rada long nang si kubir untuk u ince ther pen masih alang li bak nang kop lo la pen li dum phan nang than phit lo o sarwang tha u masih li phan candidate u hoya men pen masih li phan che hang lo li dum chinki lo alam ma ga hok lo che theng nang che chok nang ko phan ke itum ke claim nang ni alang tum ke che theng nang che chok nang ko men pen selang itum ke li phan ke a em si ba amani like alang itu mga sedang ni pang ningang ito masih niri bangke pu alang tum pok pipen ang eper man dia longso to dun ko alam so kasi hala dangaro bangke no so teng konte pine ke ther ke hap dulu ke ther ke hap do si alang li hem dam taksi nang meeting biri poma upenta nitum nang apatit nitum alam nang PTP meeting biri puta nang bide pomen pen sila tum dam si ther hap dam la persona taksi alang li gapura pancot kali ini tuma workar tum phanan tame ther hap lo sita me li tum lahat ke ther hap pele tum ke phire nahi kali i tum ke phire nahi ke i tum along rinon vir tanglo i tum khai vir tanglo ba khomia tuma sa ram thiri pudo lasip bor ku kon tum moda tum chini lo de hot ko mumai dalor no hoy puda bang puda a ko ko pichi lo kan i tum kar dia tum mangala puda li de toka ko de hot dalor no hoy pusi puturong tangka poisa ti pithera ma yoine pini itu hemprek lapen ke khai phange pe yogi suma song phange nang che dang thurong labuli yu to kero report pe lo se non otho da buti lo nang la langkar constituency ben lo lang li komong sing hi de lang li general secretary lo la si halada non antame BJP asongja mate leader satum ka chekrong labang so ot lang no lam public phan ke ther ke hap kaprek a party tum mai meeting bidam lo program de ki pridun nasi laso
ateng pulotan te non nang litum hadak lang her constituency pen ko pining ka sik duma aron ateng pen la tuma panjong sila pasik sak dokok lo pulotan te lason court ke damji mate lason police atum pen ko pine kosong ka sik duma Tok la sa kiro pila ni fan inumay so tok sulong kami ng arju pon ki pido pot tok la sa pransi kini Huntington lalo ili yung lang fair long si kami labang so EPSLC la pen EPSLC itu mas joining ki biji kasi sit pon ke duo la pen ke kira atum ta nilito mana report na chipi ke du piglo bon si kami nilito non la apor kasi tonte pe na jok si non nilito masabu kapos point na isap la non hidi soke la haya kam dua joining si kami nilito la non ke claim ke damalong nang pasik sak dun ke do joining EPSLC itu langfan konstituensi long ta aning ki biji gali aning si thelo ngabson atema la non ke dam tang non hejong ake ai kong rong pi tham lo de hala da gili tung fan la mai meeting long nang i pridun ji pan lang itu maka bor I do on sitame la ke bor I do sitame nili to tantili he filong sitame nili tung 13 ni masin nili to padu bor I de lo la si hala bang so long sitame nang je pokok dunia tung ke to pick rong thong rong pia muni ke mas joining yalam on sitame la so pran alang itu dam pen hang nam het hair dam ke hair ke hap pen na joining hala bang so ni nang padun ulong de ke Tolasi nilitum lang no so meeting bi data join ni pen nilitum our workers tumfan meeting that pen next ani da ke hair ke have to pick apen ga ako la following days ta ako alang litum han ke hair ke have to je nang litum yung si la person my meeting nang dibom kolotante nang litum han nang pasiksaki nang hem nang PhD pon ka nilitum our workers tumfan ke hair ke have padutan lo ada kasi halada bitung long ili dong kado meter long lo kasi non pangalang fair long tala kuson bitung long kachari dun pen pada kanon muduram lekte ake hai tong alang inang toy dun lo ne lasila BJP atung lo lasila bang so alam ke ili tung long tam dokor lo non bang nona song lasana kisung ili tum konang no mati ande lasana kisung dengan cepat jogi ke court dulu and then nang litum court ake ngri komen tu sih kita ambil no song dam di belum ke ahok lo kasi nilito ching mai lo la non jong si ako next time non jong si ako nilito mo fan la puson na EPSLC amai meeting mate ke ching room along nang ke kham khe dun la penang ke ther dun dolo kolotan te la ke Bongo Sena BJP RSS atum lo pen kardia hutu atum lo pot ili tum ta non ke chicak ding nang ne lo ili tum ta non ke arondo outpost do lo do lasi ili tum ta lo long pati bok nan la pen aron teng pen koda long ili tum ta not ke pati bok kamra ili tum ta claim nunan kusi ili tum chingwai elo lo soala asi claim po jose akero bi part piglo anang le pandemic larda pen athema itum aron na chini nepen ta muni tum akisung dogo athema binan tum mane ke ther ke hap polason si muni tum ba kre diti lasila polotan te lage tum aron dolo constitution long dolo ke ther ke hap IPC long dolo threatening ke theng ke job assault bahai anta tu elo kosi ile tum alam da ko pot la ba ka khirena uji alam asya bilo setame itu mate bok lam na ko problem tapi no utho dam tu pit po ake hai alangli diuri terang alangli kedam dang singason konstituensi lo alangli ex president lo masih alangli dan ingin citong tu posi singason aku tak opan claim pensi non alada konstituensi lo EPHLC tu ching thur lo ba wan si ken kam jor lo non ke bang jila ko son son sinali tum ke claim ke dam bhala da aso putar ne tiek me Juru parti lo ini angsu toksulong ni bang opponent ikon tapen karju pot tapen in game karo betom ran in ko rapo la angsu toksulong ini tum asar sen santaron tapen adun tu akai rajan timu litum citong dun nang litum tapen aku tutulan konstituensi agai langfair konstituensi long pengropi alangi tum dengan citong dun logot dan secretary
komoli alangi anselmin citondung la solong nilitung la singhasono constituency aputa kalong bangke penanan nilitung la kedantang la MBC election la bangsohu nilitung constituency long ke sar jaya kata bansi nilitung ade maklong pekonlos kami alangi keban pen enan an arara tungke alangi pan ningke chithi la tuson sikitu siki om la posi atoganu la bangso PHRC ban the support la bangso phai siki party om ni tu singason la take dam tangani same enan an nili president dunti ko nili pinangan rong ru gardo kilut pinangan paket tuno la pensi la alangi sarjai katar ke bang angke penakan amuluk nang dolo la pen litung man ke haja dia timno singason ngi kami la bangso BJP tum penek benar la boson box ke la pena jopen la bang singason apan na biar kor ki membesi sarjai katar bang bangke kaparan kori la sonsi la dagang ting doko la posi non ke bang ji MP election bangke ilitung Eceng lepen apa long se di maposi kita ke pan asa buka dura tu laposi laso ka dura pen ke parlo prodante ini tu aku kiluji ke claim buje apa ni tu ke kapan ke jiman tu sik pon bono lepen ke gang jilang MP election udah bangke sarjai ka thar buje tu singasan ra tu ke support lo lepen alangi pan sini tu adoga bayar tu manta ditung sarjai ka thar sike jo ki bansi kado which than alor pen pante kalilo open then situm klang daglo highlight ko si alang li bansi ditung singasana ra ban pake ningke klom la non ke bansi MP election ke alang li bansi ditung ke klam ke dam ang ton pen li be than bansi pancheng pon ko la non arwe tongsi disun la arwe tongsi mane klub lele pula tangte peceng available te soalam ada apa nilai karjuan tu make non nangli suppose non jaya ka thardong si candidate to plote nangli tum kupi pilo ke rab duni pangka chisi kala da ke da pen ma kopi ko son besi campaigning e da mo mas kame ko son besi alang ni pangka chera to nilitum ke lo kera tunji alang ni pan kera tunji ke ku ake keran sang mona ka jo tengge nili thaduna ko kera tunji ke nilitum ke alang li fan pachera tunji aja ko ma ke nilitum alang li fan pehai dunan ko la pen 6 schedule aron pen nilitum ke vir tanglo pula pan so awareness kipi pen ke than ki mun pen si alang li pan kat rong ru bado ru tin pen si ke than pachin pen si alang li pan drop kitun je pansi ko ipon oke robi parpik lo tapi non kipi jutsi lo labang ke itum jasemet non election la podang le lo mone ke election lo base election la apran lason kopi lo independent pen karja lapen national party itum kopi ne pen komane apan ke nam komane bidikan lim pen lason bidilang no pen kapin khala sonang nang to pokti lapen apot ongdung itu kar biara tungge rong group ke lason kasi than kasi mumbang ngaro te mayo kasi kilik mate election ang dulu protante hala national party tuma bidia bangke la regional tuma pan aja kong ke thakung je pan candidate parjap tu uditi ini tum ke long di MEC ke isia MEC constituency long bang thom bang clear da election candidate parjap ndere ti la sila bang solam nili comment yang jopo kia ke pen aprang sini li rajan timu lumajang constituency ex candidate lo PHRC la salang le function ni apor bi kon lo la independent candidate parja pu pen ratum phan ko poson na li ke than pen si ke paman hun te jan phan thi hek pen ni thani la independent pen election karjap dum bangke la regional party mate itu nason EPSLC tu hai dia je kon ke pahai he dia je phane di la poson claim di la si rada tum la independent ko tum phamma di tum mane chikida mathai re la pen ko pilo ratum ka chisik nei
hala independent candidate je place ko election nang thudun ri ke puno dari law teng constitution teng ke karjatun ke arai doko setame rat atumbang kupuson ben si kacesik nei ma kelang cari nei ma je kupuson ben si latuma phan ke than ki movement rat atum chara topen ke tu ke phan laso kopi idea lo nang Lili ke chini da matenge la independent chot kali. national National Party phan anta la pen la independent to phan anta itu chiki ke dep nengi la pen kroi kre dep nengi athema itum la non APSLC pe ke thamon ke la ke itum dep elong ri ke chara kom je phansi tuma sar je ai ka thari kamai tham pini party long ke wang ke jokta di APSLC a party long ke wang tum ar ke komani amuni na men le ke wang ali nili sita komani men phane ke wang ali bona itu masar je ai ka thar 6 idul aroma ten pen la Constitution of India the 6 idul the Constitution of India ten pen itu phan thani mumlo ningkan troksi kep labang solam nang thana ba ai pingla tata jai ka thar sar alang ni kachi bindu alang ni kana joksi labang solam ni tang longlo ni li gelong so joli pini karbiang long arado an tribes a khaido an inglo so khaido an ke alang ni long si pini chini long even national party tumanda non ke mai miti londa siksidul kusino ka pai thang parmisi TET exam em lo 6 idul a TET lumudi ada ke ha ki ceplang hu ke ki so phansi padu thu ni la ke kapamang hu phancho lagi ni no itum election no si ki hai lo bolte jai ka thar sar MP ki hai lo bolte lage la so aron na si kem petpo MLA election MEC election anton election da haide lo bolte la pensi tum chari longko la pensi tum charai kum athema long le aron an la pen ka dokumento kana ke pia constitution an ye itu la long si lo posi anuti na ban putin sa tame hala independent da ho komania national party da ho hala ke tangka to ho pura itu mangudu nang nelo la non independent no man ka ho lo komania ba heri po la tum han vot thak tu nahi apon nang thurnon la son si ke toy dun la si la pe eso na lam dana jo la tie pen la si stick to the point ni ka jo teng la reply bang tino la pe la non ke pamang huye pan di kapre arat cari la pen hampang asong pipin ni cingrum po la common candidate par jam nang hedi ke dam tang MP election ta lason lo la pen MLA election ta son lo la MEC ta lason dudu la ke national party tum abidi galim lagi la siladak itung common candidate ta ho uncommon candidate ta ho lai itung kilang dam nang jawida atima common candidate ananingkan anajir kiding pen ala tumanda por bilo kende congress nanda 15 years aprang koloni hayalo la tumda la pena kaprega song tumanda itu pilo SCC tumanda pilo CPM tumanda pilo itu la pena non BJP tumanda pilo tangde cuma de lo ke rala tumke inde non ke hahilang ke PSLC lo la sidda rala tum kamang budun de dia jepan common candidate kumo election hot song atum gai hamphanga song la pen kumo manda song tum gai rap kamang pat lasi common candidate ku itum lang lera ili tum ahok pet asong jalapen abracaria song pansi lang nang ko si nilihin pet tuning ri asi nang lipan non cerso apor bilo lapen ka prek ne common hilo sudah lalu common candidate ko sa tami ini tum aprang sa tami lasong si chiki je tham lo sa tami common candidate pamala candidate na bang jong si khailong ri phansi hon hede ko tila ki jor de khayang ko vinde ko laga pavinde khayang ko kali magala hala a candidate abang hala a leader sabang la constitution 6 lam chini pin me abang phale common candidate na invite tela bang mithugi ta chini ne pen common candidate poma hala ka khiata doko asa lo thek lo la phana chom lo poma di muge konani ha rita lele harong na lele ma kunani lo bagjang krai te kupiali dolan tola sini lo apor dulu posi common ni pansine di
aport pilot second pop ang bos nga para aportan pilot non la election hukot son si lang heralo ra tuman ipamang ngedia japa arjak hipen ke dunaya pa usong lo nang rapan kan So, kasi non nilitum ahok no, ang ilang kartu kasi non nilitum kasi sike lalo, non nilitum na खेती akam jud kok lo pulote nilitum arong tin, sa nilitum ke dami si nilitum tim jeselam no, tapi nilitum na son si thanam po je non ke nilitum amo nang lida pulo, non nilitum na ke dam tan. Kato kawaya song, SDC song, Congress song, plus non na BJP at present ruling ito man sita may ilitum non tegnong no, latong ke KFan kali, longdi farman kali, latong ke KFan PPV dipisong kan loks ke claim no. Apot non ilitum la non MP election ho. Ke ilitum nang si ahok kan tupan, ingwai waiting. Lapen ke ingwai na ilitum parliament long ilitum toyun de bulatan ke ilitum karbian long de kiwir do kasi ko mane independent pen pa ko mane common candidate pen ku non ilitum rat long ke bang nang pamang guji wala man ke ilitum kroy ngelo athe mahala tum ke so itum tested do la tum ke hala tum itum chuma long ngelo la se hala tum ke non aku ka chuma thuji okay kam hoilo athe ma sami sasa athe do pulon tenga am ebarhe disibo pare as ilitum hala kato kami bhai ilitum chini lo ke lasi non ke ilitum ke tested kali non ma ke ilitum APSLC don ilitum karbiang lo rat masi thekong lo ake hai jai ka thar pen ke japon tapen ke khan ki mum pen ajo 6 schedule to the constitution of India la kato kami ilitum hanan ke khan ki mum pen ajo non ilitum chini lo ahok a party karbiang long Hey, longli farman karja, tapi kasih song pi, tapi kerai kom jika alang lihat lu punon cini lo kasih non nangke manggunan dulu, kusin dili tumak ke dampo. pero pilot non di ulitira 8 minit di CP kompo la sopi komo filosofi pa di kopo kasi singhason ke damtang ahor ke nang lisi presiden non ke abjad lo lasi abjad sitame ex presiden mutame kacera ka situ tu naik ke dulu na kita presiden long le dia masing ni licera pun di poke kali jadi athema AP agency jom si high lo pulo tante ili tum hereng ko mati hey kire along ke nang kita hala da tudun nili da tudun lo bini da penalisa tu mata tudun lo aposi non ko kuson pen si hala da kar da tipen ke dunai ma mini di si piti hepen na pulo hala da bangke singasan apa agency long bangke ahok akaje song long ilitum aja pun timnan bo nasi kong maci ahok pedak ilitum ban mana aron ade ajar bosuda aron belpete ilitum chunche daji aron belpete ilitum iklan kidam kami endu daji nasi aron ke tek mucot mate lam itum mana kepade kumar bapote ilitum long ke sajai karan ben nasi sajai tar ben ilitum ban la $60 aron nang thana logo jongsi ilitum jongsi la constitution na teng ben jongsi itum nang than ben tapre ke dom ban jongsi itum tingwa dam rong pasi aron ben kali kunanya MP ban kumanya independent ben gitu atum ban jongsi itum bangso pa ha jun rong bode constitution kalipin kachini ne pin ban pang jongsi pa itum dek tukante itum kunasi hai long ikuson si cerai pun thai lega ge seplang lagi ini pekalasan lagi tangka gitu tangkan kita kuliah hal tumpang itu sapudun rong lagante arona tangkini ni apa ku bansi itu pahagan rong lagante ini tumpang ansa ingkan cok tikap kali ingkan harus kita ini emplek dong ini nasi aron kecini lagan 60 aron besi itu kado gawe tame itu labangso kabiang rong la pensil akan la aron besi itu 60 kan awai tang itu nang bikop aja kong ta itu yang mana cakong cipara dete pa aron je iu stela dete bulan te uson si itu hempe ke banbang itu cisong telang la si la so ke cisong nan te po aron cing pa mene la pen mopen agai terang terang sudah melo putang lo je aron ke cini ni to man ke pa ha je kami non idam tangan ni asong ansi itu ke kisung ni ke poke ubon ko milang nasi ke pop kita Japan bangke nasi aron ke sini mocor ke tek mocor itu ingwa konan popo nasi ili tum
laba sing contingency along singason rong harap an ke alang li jaga thar machini tumke batu thik lapen alang li pan support Hero bilo nang lihin men rada penon pa jud silo kong rong pi wingi disi nang pala pala pi pon pola si non ke bang jila nang li kusong silang heralo independent candidate duji ke plezi karbia wona patha tumko laksila so nang patha long le dia pat hada ara tum kamang humang ra dia pat APSLC mana pa dia pat nang li upi idea mate nang li ning kamatha kusong ne sikit tan pachini si APSLC mana nang cerita pun pa APSLC Allah laso non ke bangi ke prang MP lapen ke MLA ada te MBC nang hong ren lo election ke asila bangso independent a candidate ke do pilih athe independent a candidate ke do ke ko pilih lo tante itum tribal but karbiang lo ngara tum lupi pilang posi independent ong ngara bangga prega state lo ke independent bangge Geneva amati di independent ong bui tak independent ke ong ngara ta ili ke therak mi jadi silai son ni legat chadam ke national party itu mabidi lasi kalau bangsa independen apa bilong wala ta laki itu mah kom julie ko lasi itu tribal itu dupila lasi cepere wala ko lasi la independen do ono pulutante kumasi kan tangkring racharia song la itu regional kumama hala tuwa phang kapap budunji aja ko bi bidunji pasi independen ke naga place nu binakedi lasi itu rata sutum chini peminangi la independen itu bangker nang turun po bangker te haja di ke ki hari ke nivel diketi injeri tuma phangke la sonsi perem jaketi ante la na parem jakke la ke rata sudum sinang parem jaketi do ante la itum kate sompi itum karja pike itum de la phangke didalu ke rat aphanjulu APSLC panchi sikong dalilu ke rat aphanjika japilu ke lambosi rata tum chini peminangi la penitum APSLC tum awareness program PVG la penitum toksus tame do PG la pel hai hu pertame rata tum nang cher dum pemisi independent bang lo ko te pang thek lok khala bang so independent khai phan der phan long ri phan ko pislang kem thegi ma khala bang chini flop nagi la hal to apor dolo pasi pineng we talks on 62 to the Constitution of India and autonomous state kasi pineng we bang via panelist apransi Rajan Timung Komolenghi Kong Rompi lapen diuri tera kado kami panda kira pora kiro pipar piglo lapen lamangso talk show bang nane tum share ka lain nilihin pensioning dilo at malada kasi acatai lo itu maronat alam karbiang lo puson si keciplang bo malabang so kacethan je panisi acatai lo pusin nilihin pen mana apa si pinengwe talk show 62 to the Constitution of India and autonomous state ke wasi kan kamu kadong